ta na bo lado. Ta einan den bon i malu. Stima, stima bo, mane bo ta mi ta balora bo. I min ke, i min por kambia bo, pero si a stima, stima bo. Stima, stima bo, mane bo ta mi ta balora bo. I min ke, i min por kambia bo, pero si a stima, stima bo. Bonochi i bon bini na otro edishon di Stima Stima Bo, kaminda un bia mas nos ta ban kombersá ku parehanan real tokante situashonnan di bida real i mas ku tur kos tokante stimashon real. Awe pa último bia den e serie aki nos tin huntu ku nos un biaha mas Yando i Lily. Yando i Lily wèlkòm. Ok, nos ta bai kuminsá manera nos ta kuminsá tur siman ku nos connection cards di Choice, Change and Chance BV, ku ta karchinan ku preguntanan masha simpel riba dje pero ku bo por usa pa konektá ku otro i kòmbersá ku otro na un nivel mas profundo. Nos ta ban shòbel e connection cards nan un tiki. Ken e ku e lasto? Abo? Sabe ta Lily trobe. Ladies again. Let's hear the question. Kiko un anochi romántico mester konsistí di dje pa bo? Ya, no, el a hasi pregunta, bo di kontestá promé ora. Ma kere ta bai promé no? No, no. Un anochi romántico ta konsistí pa ami, kiko? Sowiso hende mester t'ei no, e pareha mester t'ei. Esencial, sí, Obviamente. sí. Ami ta basta simpel sí. Un wentje, glas wentje, restaurant, mas lie, si no gewoon kas of kantu di laman. Laman. Sí. E konseptonan intiki ta un anochi romántico pa ami. Un toca bebo tambe. Sí, obviamente. Abo no ta contesta riba bo mes? E no, e ta ta completo, so tambe ta invita n'e anochi romantico. Ah, ke ah, ok, ke men di boso ta busca mesun cosnan den anochi romantico. Obviamente. Ya, no te obvio ei, pero ok. Con den di tene sí. Anto nos ta roll over mesora riba caminda nos a caba siman pasá. E regla di riba kama. Konta mi, konta e personanan ku no a wak e episodio di di siman pasá òf di tres siman pasá. Konta mi, konta atrobe kiko e regla ta, anto mi ke tende ori kon e regla ei a kom tot stand, kon el a bin na te. Na te, ok. E regla eigenlijk ku nos, òf ku ami pone, ku nos a pone, dus riba kama ta dos kos tin. Sea ta drumi of ta chikichaka. Lo yama e asina. Ok. Dus si no Sea esun o Sí, drumi? esun of e otro. Ok. Obviamente si, claro, sowieso riba kama bo ta kombersá tambe, pero en principio e regla ta dial down na e dos puntonan. Kon bin e regla ei? Kon bin e regla ei? Pasobra eigenlijk ami ta un hende ku ta drumi masha lia mes. Esei ta pa kuminsá. Dus ami riba kama ta mane eigenlijk esei ta pone ke regla bin. Dus sea mi ta drumi of si no tin ku hasi esei. Dus si no tin esei ami ta drumi. Dus eigenlijk pa duidelijkheid pa bo komprondé ku si no tin nada no verwagt ku ami ta bai keda lantá hopi largo mi ta drumi un bit. Si mi tin ku rekapitulá mi ta haña ku bo ta bisa esaki. Eigenlijk e regla bin pa evitá desapunto, diskushon, mal komprondementu, pleitamentu, etc. Pasobra a di eksperensia bo a realisá ku ora bo subi riba kama bo kurpa ta duna bo na drumi so no tin nada mihó ke esei pa hasi. Anto ta un kos tin pa abo mihó ke esei pa hasi. Anto pa e keda lantá, korekto. Anto riba bo san a bin ku e regla ei pa òf regla afsprak mi ta yam'é mas mas lihe e afsprak ei pa evitá diskushonnan innesesario. Anto kon abo a aseptá e afsprak ei? Pasawa, mi ta kere den den tur relashon bo mester tin eigenlijk sierto duidelijke afsprakennan pa evitá Manera bo mes a menshoná, evitá mal komprondementu, disgusto, kual eigenlijk ta kono ku lo sosodé on the long run, pero si bo tin sierto reglanan òf sierto. puntonan ku bo ta deliñá. Anto den esei mi mi por a mi por a biba ku e regla ei den e sentido ku van okay bon, dus sea ku nos ta sea nos ta drumi òf nos ta hasi algu otro. Anto esei ta pone tambe ku por ehèmpel den nos kamber no tin televishon. Dus pa evitá ku bo tin algu otro mas ku esei. Anto eri ku bo sa tambe ku si bo ke kòmbersá bivoorbeeld, bo no ta warda pa ora ku bo sa Bo bai ta bai drumi riba kama, juist. bo kòmbersá, pero bo ta sòru pa krea momento pa kòmbersá promé ke esei òf na un otro espasio, nan mi pone asina. Mi ta kontento di tende kon bosan a Kon bo sa splika e motibu di e regla? Pasobra ta un kos ku mi ta bisa hopi bia, hopi bia nos tin problemanan ku nos ta hasi emoshonal, pero ku eigentlik basikamente ta problemanan práktiko, anto ku tin solushon tambe práktiko p'e promé ku nos hasi emoshonal. Pasobra, por ehèmpel, den un kaso asina ki kisas Bosan por ta da un pareha ku tur òf tur anochi pero konstantemente tin diskushon pasobra abo ke papia anto Yando ta drumi. Kaminda ku no ta asina ku Yando no ke skucha bo òf Yando no pero e tin for some reason e tin un sistema den su kurpa ku ora e ke subi kama e ke drumi. Anto e solushon práktiko ta ku nos no ta papia den kama anto si nos ke papia nos tin algu di papia riba dje nos ta skohe un otro senario pa hasi esei den dje. Bisando esei, kon importante traha afsprak ta den boso relashon? Hopi. Segun mi e ta e ta aparte di bo tin nos bisa komunikashon etcetera bo tin e si ku ta hopi importante dikon pasobra e ta yuda bo tin bo shape i kiko bo ta verwagt di e hende. Entonces manera den nos kaso por ehempel Yanda bisa el e siman pasá of e siman pasá ku el a konosé mi komo un prinsesa di mi tata na moda di bisa. Anto dikon? Pasobra esei tabata un dje motibunan ku mi a bis'el kiko ta nos reglanan. Dus por ehèmpel vooral ora nos a kuminsá nos a bai biba huntu etsetera mi a bis'el kiko ami ta gusta hasi na kas kiko no. Den su kaso tambe mesun kos, kiko e ta gusta hasi kiko mi por verwagt dje ta hasi. Anto esei ta pone ku eigentlik bo ta bo ta tòg wèl un E no nishinan tur ta den mesun direkshon di kiko bo por verwagt den hende, kiko no. Anto esei ta den tur aspekto. Òf no tambe. Ke mende kiko hende por bisa bo ku bo por bisa delantá ku no esaki ta un kos ku mi por biba kuné òf esaki no ta un kos ku mi por onderhandel over di dje. Ki afspraaknan mas tin ku ta esensial i òf krusial den bosan relashon? Un dje afspraaknan ta ku nos no ta drumi pleita. Dus nos ta purba, purba, pasobra no ta tur dia e ta bai. Mane boso sa, ami ta kòp kaba ke men di hopi bia ami por bòltu drumi, e shon ta keda keda purba wak ku van hey, nos ta cleared out promé. Parti di limpiesa di kas, ken ta hasi kua tarea. Yando stima un labamentu di paña, ami bo no ta haña mi dor di migrèna, dus mi no ta ni bai kansa mi kabes mes ku esei. Kiko mas nos tin? Ora bo sali, Sí. bo sali bo so, na modo di bisa. Dus ora bo ta kambia di lugar, djis avisa. Meldo. Sí. Dus e mi ta kidan, ma schuif bai akinan. Tambe ta un regla ku nos tin, òf afsprak anto ku nos tin. Ya, basikamente por ta tin mas sí, pero awoki. Nan ta come to mind. Sí. Por ta tin mas, mi ta kere sigur tin mas. Sí, tin mas sigur. Awo, mi tin un par di pregunta, pero mi kere drenta tòg riba e dos, e dos ehèmpelnan ku boso a duna einan spesífiko. Mi ke bai riba e di dos promé pasobra ta un kos ku hopi bia bo ta tende òf den mi eksperensia den den praktijk mi ta tende ku ta un kos ku hopi hende muhé ta pidi anto hopi hende hòmber ta ninga di hasi. Ku ta e parti di mèldu ora bo bo sali bo so bo kambia di di kaminda ku bo ta di lokalidat ta mi pone asina. Hopi bia e pensamentu ta bai ora mi nos den kombersashon e hende hòmber ta bisa e ta sintié preshoná, e ta sintié kontrolá, e ta sintié manera mucha chikitu, dus tin hopi Kos ku ta ku e hende hòmber ta menshoná ku ta pone e sintié inkómodo pa hasi algu asina. Anto hopi bia e ta bòl down na e hende hòmber pensando ku e hende muhé no ta konfi'é. Anto tin ora bèrdat tin problemanan di di konfiansa, pero e motibu pakiko e muhé ta pidi e kos ei en espesífiko no ta p'esei. E ta pa motibunan mas práktiko, manera dispasá un banda di unda bo ta, si mi tene alguna notisia, pa mi sa ku bo ta oké, pa mi sa ku bo ta safe. Dus e ta e ta kai riba otro aspektonan banda di esun di deskonfiansa. Anto na momento, laga nos ta hopi franko, na momento ku tin deskonfiansa den wega, esei sí ta parti di e totalidat. Pero biniendo bek, abo komo hende hòmber no tin un problema ku esaki. Kon kon bin? Ki ta bo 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 punto di bista riba e opinionnan ku mi a kaba di menshoná i kon abo ta deal ku e totalidat ei? Pa pa kuminsá pa ami kuminsá bisa ta e ta ga e ta yega na loke Erudis a bisa. Dus al final dus e punto prinsipal ta no pa kontrolá. Dus e punto prinsipal ta pa hey mi tabata akinan pero mi a move. Dus si algu pasa bo por ta na altura kos no lo shock bo si laga bisa ta mi tabata den un aksidente pasobra mi a bisa bo ku mi tabata moviendo. Dus e punto pa ami e kòntròl esei no ta no ta no ta konta. Souiso pa ami ku Lily mi ta bisa Lily eigenlijk tur kos. Mi ta bai asina leu, Lily sa eigenlijk bijvoorbeeld temporada kampo tabata bri. Mi ta bisa Lily gewoon nos a sali ku nos hende hòmbernan. Mi ta den kampo. No tin nada di scondi nan. Al final si mi hasi algu malo tòg bo ta bin sa tòg. Pasobra bo kohe mi boxer no modi bisa olé, no modi bisa. No modi papia. No modi papia. Ki bruto ku otro. Bo bo sa loke a pasa. Dus pa ami ta gewoon open, fair. Mi ta splika e, ok nos ta kinan, mi ta move kinan. Open. Anto. I e ta bai tambe un tiki pa e pase ku pa abo mes komo hende muhé manera pa bisa ku bo ta e seguridat ku e hende ta oké kaminda ku e ta. Pa gaña bo pa hasi tur loke ku e ke hasi, e ta hasi el den tur fractie di tempu, no ta interesá, e por ta na trabou, e por ta tur kaminda, pero ta gewoon pa abo komo hende muhé pa bo ta sinti bo tòg trankil pa ku e hende. Anto esei mi ta kere nos tin ku purba tòg tene kuenta kuné pasobra nos tin, mi ta kere vooral nos komo hende muhé bo tin miedu di duna e hende hòmber hopi pasobra bo ta bo ta lo bo wòrdu desepshoná òf desapuntá. Pero esei no matter what kiko pasa. E risiko ei ta den. Bo ta kore e risiko bo ta keda desapuntá tin dianan ku bèrdat bo ta keda ku van bo sa eigenlijk bo sa mihó bo bai femina mo di bisa Pero bo ta keda haña bo ku e mesun momentunan, anto abo tin ku bai yega na e parti kiko bo ta skohe p'e. Exactamente. Anto ta p'esei mi ta kere e pone e reglanan di kiko mi ta verwagt di bo, pa na momento ku algu sosodé na modo di bisa bo sa kiko ami su punto di bista ta, bo sa kiko ami tambe sa kiko bo punto di bista ta, anto ku nos tur ta riba e mesun liña pa ku esei. Paso mi ta kere, paso bisando e lokual ku a bisa ultimo, mi ta kere tambe kon ta sin mas bo a bai ekis kaminda anto Bisa Lily ku Babai ta tin na sierto momento un kombersashon tokante e topiko ei pa bo sa kiko kon Lily lo posishoná su mes na momento ku bo bisa ei mi ta tal kaminda. Dus atrobe ta bal down na e kombersashon pa konosé otro, sa kiko ta importante pa otro, sa kiko por, kiko no por, kiko ta aseptabel, kiko no ta aseptabel, etsetera. Awor nos ta bin bek si na e mesun ehèmpel ku bo a duna yando ku ora ku bo bisa bo sa mi ta ekis kaminda, por ehèmpel den un strip club manera bo a menshoná ei. E ta tuma banda di ku unu nos a papi'el anto nos a yega na afsprakennan kiko por i kiko no por, dus bai e strip club por si òf no, si bo bai einan kiko ta aseptabel si òf no, etsetera etsetera etsetera. Ta importante tambe si e reaccion dje hende muhe. True. Pasobra e e si bo a misa nos a palabra cu bo sa e ta ok, anto cu hopi bia ta sosode tambe foral na comienzo di relacionnan pa bo agrada e hende pa Bo ta bisa tur cosa cos ta cu bon. tur cos ta bon, Tur tur cos cos ta ah ok. claro si si si, pero na momento cu e hende e ora ey di su banda bisa ey bo sa nos a sali cu Nos sali ku mi amigunan, anto nos a end op tal kaminda. Si abo reakshoná e ora ei kontrali di lokual ku nos a palabrá, nos a yega i papia, òf por ta te asta, mi ta durf te asta di bisa ku nos no a yega i papia, anto bo reakshoná asina fèl sin mira e parti chikitu ei den bo belevenis ku, osea, e hende tabata eerlijk ku mi, bo ta bai kresi. un un averechtse reactie pa e siguiente bia. Correcto. Kon abo ta deal ku esei? Pasobra e ta e ta tuma tempu. No ta tabata tin dianan ku ya no ta sali ku bo no ta drumi anochi. Pasobra bo ta keda pendiente ki ora e ta yega, ku ken e ta, ku ken el a bai, kiko ta pasa. Dus bo bo tin bo adrenalina komo hende muhé souiso tambe ta subi di tur manera. Pero ta yega un momento ku bo ta skohe pa kiko si ta bale la pena pa bo bai worry kuné, anto kiko no ta bale la pena pa bo bai kansa bo kabes mas kuné. Anto esei mi ta kere tata kaminda ku mi ta awor aki ku van mi no ta interesá whatever you do, do you, do hasié bon, esei semper mi ta bisa whatever ku bo ta hasi, hasiel e bon, pero ku si kòrda riba nos reglanan ku nos tin. Dus e parti di rèspèt, e parti di kiko ta e desishonnan ku nos ta tuma, anto asina nos ta sigui. Ok. Awo e ora mi por bisa tambe ku e eksperensia tambe ta hunga un ròl einan. Si. Dus bo ta duna e e e libertat ban bisa, e espasio pa por hasi lokual ku e ke hasi, pero e eksperensia tambe ku e ta duna bo bèk e rèspèt, e ta duna bo bèk e commitment nan, e afspraaknan ku boso tin, tambe ta yuda e totalidat pa bo por sigui konfia i sigui duna e espasio ei. Si, sigur ku si. Ok. Awor, punto number dos ku mi kier bin bek riba dje. Lily bisa, e ta koppel, amiga, nos ta dos. Anto esei por trese kuné ku e afspraak di no drumi rabiá ei di su banda no nesesariamente ta wòrdu kumplí tur bia. Kon abo e ora ei ku si tin e nesesidat di praat kosnan uit, kon abo e ora ei ta deal ku esei? Mi ta gewoon papia. Dus mi ta keda puya, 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 puya te ora e e kuminsá papia. Kon? Dus eigenlijk gewoon keda papia kos, no nos tin ku papia kòke promé ku bo drumi òf na mi kuminsá promé. Por ta bo ta drumi riba kama e ta rabia. Bo mes ta kibra ku bo regla tambe Sí, eigenlijk sí, mi mes ta kibra ku mi regla. Dus na manera mi a bisa den kuminsamentu tambe, dus tin sierto momentonan tòg ku kos tin ku wòrdu papia. Dus na e momento ei bo ta kuminsá dal pia, o sa kon? Pone tira pia riba dje, e ta kita su pia, despues e ta pone bek, dus ora, dus bo ta fustan e e e situatie. Dus bo ta fustan ki ora bo bo kuminsá papia, no ki ora bo tin ku hasi tin ku hasi. Dal bek òf mi pone pia atrobe, dus na mi bisa, mi pone pia el a kita. Esei no ta nifiká no. Dal pia, pia kita, no. Dal pia, pia keda, bon ban, go, mesora. Ey, bo sa, nos por papia, anto automaticamente e koppigheid ta ta, e ta se abri, por ta e ta keda riba su punto si, esey ta su koppigheid, dus por ta e ta keda riba su punto, anto obviamente pa ami ora ei eigenlijk mi tin ku manera, ok, bo tin rason, mi ta wak kon mi ta hasi otro, so un hende mester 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 baka kabes, esey ta vast, dus no ta existi otro kos, si ami no baka kabes e ora ei koe ta keda asina, nos ta keda skew, anto. E no ta bai. Awo. Esei ama siña eigenlijk. Um, ken, of no, mi punta esaki aki. Lily tambe sa baka bes? Lily sa baka bes, si, Lily sa baka bes. Dikon e, bo, mi argumentonan mester ta hopi bon. Dus mi mester ta hopi bon. Su pleidooi mester ta hopi bon en ka de otro. Si, mi mester tin hopi bon. Anto, ku e ta manera, bo sa, e koko ma mi ta pleita riba dje aki, bo sa, e loke Yando bisa tòg, e tin, tin rason. Anto, na e momento ei bo ta mira tòg. Un kabeta mane bou tigre. Awo, por ultimo, pa nos ronda af e birigi, semper ta bai pa tin rason of no? No. Den un relashon bo no por bai pa ken tin rason. So si bo bai pa esei, anto a lo largo bo eigenlijk bo por bien tira e relashon afó na modo di bisa. Pero e no ta bai Kita pa esei. pasa ora ku Mi no ta mi no ta comprende bo pero ok mi no ta comprende bo pero ok ki ta pasa wak dan? Wak si no ta un kos ku ta nos bisa ku ta impliká nos bida en general bo ta laki pasobra hopi bia ya no tin un punto di bista por ehèmpel ku ami no ta di akuerdo kuné por ehèmpel loke ku el a menshoná supporting den business mi no ta mi no ta di akuerdo dus mi ta keda riba mi punto ku mi no ta di akuerdo anto nos ta gewoon kanda e kaminda gewoon langs banda di otro, pero ku e riba su liña, ami riba mi liña riba e parti ei. Pasobra no ta semper bo por haña nos tur dos, nos tur dos ta riba e mesun direkshon, so e no ta bai. Anto riba e kona ku no, no, no por kana pa, no por kana paralel zeg maar, ni no por haña otro riba dje ta traha afspraak. Si, korekto. Anto ya, atrobe. Sorry kumpliku. E, e, e pidi ta hopi importante. Wanneer mi ta bisa semper amor no ta, amor ta magico pero no ta magia. Dus nos tin cu haci e trabou, anto hopi bia e trabou ta struggle, e trabou ta duro, pero al final e ta bale la pena. Anto un di e trabounan cu nos tin cu haci ta combersa, haña otro, traha afspraak y respetá i kumpli ku e afspraknan aki manera bo a bisa awor. Awor, banda di traha afsprak, kiko mas ta kosnan ku Yando ku Lily ta hasi pa 18 aña largu for di, dus den boso kaso ta 18 aña largu, pero banda di esei for di hubentut, bo bisa adolesensia, Transformá pa bira adulto den adulto. Kon? Kon bo san a tene e amor bibu? Ladies first. Bo laga. Bo sa kere dis, ami ta un hende ku ta resa hopi. Dus esei mi ta kere ta un di e puntonan sigur. Tabata tin momentonan manera bo ta bisa, eigenlijk mi ta keda kere meskos ku bida, un relashon ta un rollercoaster. Dus bo ta bai ariba tur hende ta bai djente afó, grita ra ra ra, pero ora bo ta bai abou bèk tambe wowo será, bo ta grita trobe, bo ta yora mes tin ora, pasobra ku e kosnan no ta bai semper smooth manera bo ta kere. Mi ta kòrda ta tin un temporada ku ami ku Yano ta tin basta, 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 amos a bisa shake shake den nos relashon. Anto mi tabata kòrda un kos ku ami tabata hasi sigur, mi ta drumi banda dje anochi, pero di mes dor ku e ta drumi semper laga mi, semper mi tabata pasa man den su kabes, anto mi ta resa un Nos Tata un Ave Maria. Anto ku bo ku bo bisa mi, ami ta bisa bo si. E kos ei tabata un di e kosnan ku a yuda hopi, pasobra atrobe nos a lanta den kas, ami den mi kas huntu ku mi wela ku ta resa semper. Dus bo ta mira ku e konan chikitunan ei nan tin un nan tin un efekto riba e totalidat di e hende. Klaro ku ta tin momento ku bo sa nos ta kon lomba kontra otro, dus nos no ta foral foral na e parti kaminda ku manera nos a menshoná na 2016. 2016 kaminda nos a pèrdè yu e promé parti, esei tabata ta unu ku a ègt shake nos kompletamente. Dus bo no tabata interesá mes pa eigentlik wak otro bèk den kara. Unu pasobra nos kada un tabata tin nos eigen doló i di mes bo tin mas kos ku tabata pasa rondó di bo ku bo ta preferá ku van ey bo sa bo sa shout out e kos aki un ratu keda eventjes afó. Pero ta yega un momento ku bo tin ku realmente skohe kiko bo ke. Entonces esei ta ta e momento ku nos a bin bèk tambe van hey kiko abo ke realmente, bo ke bringa pa e kos aki, nos ta ban p'e, kiko nos ta ban hasi. Anto ei ta gewoon skohe bo tin skohe. Anto bo a bisa lokual ku bo menshoná kaba bia pasa, anto ta onderstreep awe atrobe e toenadering, dus e buska kontakto ku ta kuminsá eigentlik ku un desishon. Hopi bia nos ta Wak situashonnan ta sosodé, anto nos ta rabia pasobra ku bo no a kumpli òf bo no bo no a tene bo mes bo palabra. Anto manera bo bisa oe nos a hasi e kos hopi bia emoshonal i personal. Ta tuma desishon, madures, pa bo hala un stap bèk for di e problema i wak e totalidat. Anto wak van oké mi ta den mi doló ora aki pasobra ekis kos a pasa, pero kiko hende aki ta nifiká pa mi den su totalidat? Kiko di bèrdat ta su balor agregá den mi bida si òf nò? E kos ku mi ta rabiá over dje kiko en grandi e ta bèrdat den e totalidat? Anto tin ora maske ku ku bo yega na e konklushon ku si ta ku e hende ku mi ke sigui bati kabes, tin ora nos tin ku skohe konsientemente pa en bes di si keda den nos distansiamentu, buska tunadering, buska aserkamentu. Anto esei ta loke ku bo a trese un ehèmpel hopi bunita di dje awor ei, ku kisas por ta no ora e ta lantá. Pero ora ta na soño ku bo abo por ta bo sinti bo un tiki mas safe, tòg buska e aserkamentu pa ku stapnan chikitu e yega mas mas natural. Anto mi eksperensia tantu bosan tambe por por mustra mustra esei ku tiki tiki e ta bai. duna su su frutanan si bo ta yega bek na otro. Sigur ku si. Anto bo sa bo sa kiko ta kosta mi Rudy? Hopi bia nos ta wak rondó. Dus nos ta wak, bo sa e peer pressure ku tin efonan di parehanan, di hendenan rondó di bo ku van, bo sa tabata tin un temporada ku tabata trending eigenlijk un stèl ku tin hopi divorsio. Dus bo sa tur hende ta manda, ah no ami no ta soportá nada, ami no ta wanta nada, ami no ke esei, mi no ke esei. Pero ta yega un momento ku kiko realmente bo ke, pasobra a tama bai, ok fine, awor ke mi por bisa, imagina bo e temporada ei nos a legu mai tur e loke ku nos tin awor aki. Yes, unda lo bo ta ta? Precies, anto awor ke kaminda mi tabata hopi dushi, klaro semper tin momentonan atrobe ku bo ta bisa van, bo sa bo tin gana di bo tin gana di kue choketi ora of bo sa kuminsa drecha su saku di pañanan pone pero atrobe despues bo sa ku ta bo mete ku e sakunan hinka bek paden pasobra Dus bo no ta ni hasi moeite di drecha nan. Ay no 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 dus atrobe bo sa ku ta un eskoho. E ta keda un eskoho e ta keda tur dia di nobo un eskoho. Lo kiko abo bo bisa bo sa esaki ta un kos ku mi a eksperensiá mi a hasi mi ta hasi pa tene e diesocho añanan di amor ei bibu. Eigenlijk mane mane Lila bisa anto segun mi a bis'é den kuminsamentu tambe pa ami e ta keda tòg e choice. Dus loke nos ta papiando awor aki semper bai bèk eigenlijk dikon Lili. Anto esei ta algu ku ta keda mantené e kos tur dia di nobo. Anto, pa mi bin bèk, manera el a bisa, si mi kohe un voorbeeld kla, manera el a bisa, dia nos a pèrdè yu, tabata momentonan ku bo ta pensa, sai mene, e hende aki ta realmente hende ku mi ke? Atrobe, palabra ta bisa enkele bai i prokreá. Dus bo ta bisa, dikon ami ta kasá anto e kos no ta bisa so so so. Dus bo ta kuminsá pensa yen kos, ami ke hende ki mester ta ku otro, mi sa ku kasonan ku hopi hende pasa den kos asina, mesora divorsio ta kai aden. Dus ta kosnan ku ta pasa den momento anto bo ta keda pensa, sabi menen, kiko ami tin ku hasi? Anto al final tòg e ta bin bòdel nèk abou einan e choice pa e hende. E hende ei dikon a gust'é? Mi no a gust'é pa e keu esei, si el a bin, e ta bin di mes, e ta bin despues, pero mi a skohe e hende aki pa e hende aki. Anto esei ta algu ku pa ami semper a keda, mi ta keda wak, mi ta keda skohe enkele e hende. Tur dia di nobo. Eskoho. Eskoho, si, e choice. E choice. Usando nos a bisa peer pressure atrobe ku ta algu ku nos ta no ta un mi ta kere no ta algu straño pa niun hende di eksperensiá kuantu hende rondó di nan ta divorsiá. Nos ta biba den un komunidat ku un persentahe di divorsio di setenta plus por shento. Dus e preshon eifonan pa legumai e relashon ta hopi haltu. Esei ta hopi mas fásil. Nos ta nos ta inkliná mas pa hasi esei ku pa hasi e esfuerso pa bringa pa hasi e trabou duru ei. Kon bosnan ta deal ku e peer pressure i kiko bosnan ta hasi pa minimalisá e peer pressure? Floor is yours. Ami un kos mi ta kere, mi ta yuda bo. No, dal bai. No, bon bai. No, bai, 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 bai. Bo kuminsá kaba. Mi ke kibra bo. Mi ta djis bisa un pida so. Un kos mi ta kere ta, na manera ta bisa bo ku ken bo ta deal ku e hende ei ta, eseinan ta bo hendenan. Dus mi ta kere bo bo kren ku bo ta handle kuné, bo hendenan ku bo ta bai bèk serka dje, bo bo hendenan ku bo ta pidi konseho, hendenan ku bo ta papia kuné, e ta hasi un groot verschil. Anto atrobe no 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 tuma mi na malu den e sentido ku van manera nan ta bisa no bin puntra ami por ehèmpel informashon òf konseho di yu pasobra mi no ta mama. Pero ta mesun kos mi ta bisa ori no bin mi no por bin puntra un hende ku no ta den relashon Kon kon un kon mi Conseho kiko para. mi mester hasi den e kaso ku ami ta den awor aki? Of un hende ku bo no ta apresia e manera ku ta atendé den su relashon. Precies. Pa, anto it it's ba it boils basically down na ku rondoná bo mes ku hendenan ku bo ke identifiká bo mes kuné. Kuné, precies. Sigur Ya ku si. no, kon abo ta deal ku peer pressure? Pasobra abo komo hende hòmber mi ta kere ta net un tiki Otro. otro. Sí, eigenlijk debe di ser ta otro, tòg? In die zin ku ami ta skucha tur. Dus eigenlijk ta bo opinion, fijn, papia. Pero esei no nifiká ku mi ta bai aplik'é den mi relashon. Pero ya no, abo ta bis'é asina fásil. Pero hopi hende hòmber no ta einan. Hopi hende hòmber. Sí, ta. Hopi pa mi. Claro, bo papia pa bo. Pero si bo tin ku, si un hende hòmber bisa bo, bo sa yando e e kos ku bo ta bisa ei, mi mi ta pensa asina. Pero tòg mi ta ripará ku ora ku e hende kabi papia ku mi bai kas, no mi a yama mi den e situashon, tòg mi ta manera, ya, dikon lo mi tin ku hasi otro? Te hende tambe por ke mende nada e koi. Ke mende kiko lo bo bisa un hende hòmber ku, pasobra hopi hende hòmber ta bisa loke ku bo ta bisa, hopi hende hòmber ta bisa, pero na final di dia nan no ta hasié. Kiko lo bo bisa un hende hòmber asina? Bo sa, e ta, e ta hopi difícil. Di como so cada caso ta diferente. Ami den Sigur. mi caso, el a bisa mi tin un bon muhe. Pasobra mi ta kere esei tambe ta algo cu ta hunga rol hopi den, den casonan asina. Manera, anto biniendo bek, mi por duna bo conseho, pero al final por ta e cos cu mi ta bisa bo of e cos cu nos ta papia of e manera cu mi ta pensa, ora bo bay cas, e muhe ta fada bo. Ya, ta ke, ta keda na abo pa pa sa kiko bo ta hasi den e kaso ei. Dus eigenlijk ami bo bisa bo te na un ekstremo, pero abo tin ku gewoon aplik'é den bo situashon. O kilo bo bisa? Kiko lo mi bisa? No, ami pa mi pasenshi, keda lucha, keda bati. Esei ta úniko kos ku mi bo bisa hende paso eigenlijk bas ba ba make a choice. Dus esei ta bo choice, dus bo skohe e hende ei, keda keda primi den dje, keda bati den dje, anto ya si Ta yega un momento ku si bo no por mas, purba trobe. Esei a bini bin. Bo tin ku purba trobe, anto ya al final si choice a keda niama na bo si. Ma ku esei a pidi, si bo si bo no por mas, purba trobe. Trobe mano. Anto e ta keda, manera bo a bisa, e ta keda e ta keda Depende tambe en berdad di e hende muhe si e ta si e hende homber ta sinti ku e ta bale la pena pa purba atrobe. Aunke ku mi mester bisa si ku estudionan ta mustra ku hopi bia un di e faktornan di di un di e faktornan di mas grandi di divorsio ta infidelidat anto Mayoria hende hòmber, den kaso di hende hòmber ku ta infiel, no ta geef aan ku ta falta di satisfakshon den nan relashon tabata e motibu pakiko nan tabata fiel. Al kontrario kaminda ku si ta e hende muhé ta bezig ta ta infiel esei sí ta esei sí ta indikativo ku tabata tin Situacionnan den e relacion cu no tabata satisface e hende muhe. Pero that's a whole other conversation. Dus e e punto ta keda purba, purba, purba keda bati cabes basa riba e scoho cu bo a haci. Anto te na momento cu bo yega cu bo ta bisa e mi no por mas, purba trobe. Ma e coge gewoon super. Awor pa bo por sigui purba pa bo por sigui bati kabes, pa bo por sigui buska e aserkamentu ei kaminda ku eigentlik bo ta hopi rabiá pa un kos ku bo rason. Stimashon mester tin un balor hopi importante, hopi haltu pa bo. Kiko stimashon ta den un relashon amoroso sano, un relashon romántiko sano, ta nifiká pa Lily kiko e ta nifiká pa Yano. So mi ta kere e ta nifiká algu pa kada per individuo promé, anto ora huntu boso ta bai definí kiko e ta nifiká pa bosnan. Meskos ku otro áreanan tambe di bida, kada ken riba nan kurpa mester tin un balor di algu, anto nos huntu nos ta redefiní kiko esei ta nifiká pa nos. Stimashon, kiko e ta nifiká pa ban kuminsá ku Yando? Ai bo, ai bo cosa ta. Ami eigenlijk, manera semper mi ta bisa Lily, pa ami, stimashon ta kuminsá na mi mes. Dus mi mester por stima mi mes, mi mester sa kiko ami ke, mi mester sa kiko ta hasi mi felis, anto djei mi por sigui bai. Si ami no sa kiko esei ta nifiká pa mi, e ora ei Ku mi pareha e kos no ta bay bira nada. Ehèmpel. Ehèmpel. Dus mi mester sa ora mi ta mi so kon mi ta sinti mi. Ora mi ta den hende kon mi ta sinti mi. Kiko mi ta sinti pa mi mes, dus kon mi ta stima mi mes, dus kiko ta hasi mi hende hòmber, kiko mi ta sinti ku mi ta oké kuné. Kiko ta hasi bo satisfecho, kiko ta hasi bo kontentu, kiko ta hasi bo ménos kontentu, kiko ta hasi bo, komo ta bisa? Ok ku bo mes Si, ki kiko mende. kiko eigenlijk ta drive mi na modo di bisa. Nan nos pone asina. Anto e ora esei mi ta buska di e otro banda. Pa por komplementá. Si. Kual ku eigenlijk pa ami, ku mi ta splika Lili tur ora tambe, eigenlijk mi mi felisidat no mester bin di dje. E ta wòrdu komplementá, pero mi mi felisidat mester ta di mi promé, anto huntu nos ta floresé na modo di bisa. Mi sa mi sa kon pa pone den otro palabra, pero. Sí, nos nos bai yega na eso. Mi ta komprendé bo, anto tin hende ku por bisa sí, pero mi ta tende ku e tur ora. Ki bo ke men ku ami mester ta felis mi so? Dus oké ku mi mes. Dus sa kiko mi ke, sa unda mi ke bai, sa kiko mi ke logra den bida. Sa kon mi ta logr'é. Sa kon mi ta logr'é. Dus tantu. Sa kon pa mi yega na dje. No ta dependiendo di Lili pa mi yega na dje. Exactamente. Anto, kiko ri Lili ta bring to the table, Lori? Tur loke ku mi no por logra. Bo so. Manera? Manera Chiki chaka ta. No sé. E ta mas obvio. Obviamente no. Sí, sí, ta bon. Anto, e, e hende pa comprende mi, pa papia cu mi. Dus pa, sabi mane, ora mi ta derail, pone mi bek riba e caminda. Dus eigenlijk un, un amigo prome, un hende cu ta echt mi por papia cune, cu mi por conte tur loke mi ta pensa. Anto ta p'esei mi a bisa bia basa. Loke falta ta djis e e e e consehonan of e e yudansa den e partinan di business. Pero for de rest un hende cu eigenlijk manera mi splica, dus ta scucha bo, ta comprende mi, ta duna mi amor incondicional eigenlijk. Dus pa nos recapitula, importante pa abo ta pa abo ta ok ku bo mes, pa bo ta kómodo, pa bo ta kontentu, pa bo ta felis, pa bo por sa ke bo ke, unda bo ke bai, kon bo ke yega i nada. I pa bo sa ku bo tin e kapasidat pa por hasi tur eseinan. Anto e Lili ta bring to the table e lokualnan ku bo sa ku bo no por hasi bo so, ku ta e e nesesidat ku nos tin eigentlik komo ser humano pa pertenesé na un otro, pa ta huntu ku un otro, pa ta e tin e band sosial ei di un hende íntimo ku bo por interkambiá kuné emoshon, sintimentu, eksperensia, pensamentu, etsetera. Hopi bunita. Kiko stimashon ta nifiká pa Lili? Bon, ya, ya nos spliká uitgebreid kual ta. No, pero den, den pa ami ta e parti kaminda ku vooral loke ku ta bisa ku bo mester ta, bo mester ke bo mes promé. Dus bo mester ta oké ku bo mes promé. Pasobra akora nos tur ta pasa den, den, bo sa, for di chikitu bini grandi bo mes tin bo bagashe kaba. Manera den mi kaso por ehèmpel, mi a pèrdè mi mama ku mi ocho aña, despues mi a pèrdè mi tata ku mi diesnuebe aña. Dus bo a pasa den un proseso ya kaba bo mes kaba ku eigenlijk bo ta dolí. Ke men di eigenlijk bo no tin e stimashon as such di bo, bo sa bo main persons nan bo no tine. Dus dado momento bo ta kuminsá buska kiko si por yena bo felisidat òf kiko si bo por hasi ku por sut bo eigenlijk. Anto esei ta yega na e punto ku eigenlijk bo tin ku sa kiko atrobe pa bo mes, kiko ta ta realmente duna bo bo pas, kiko ta laga bo sinti bo oké den bo vèl. Juist. Anto esei ta pone ku manera ya no bisa tambe ku bo ta yega na e punto ku oké abo mes ta oké, E ora mi por ta habrí pa esnan rondó di mi. Anto e ora mi por ta habrí pa pa mi kasá, pa pa tur ku tin rondó di bo, bo famianan. Dus ku bo por sigui duna e amor ei. Pasobra si bo mes no tene, si bo mes no ta no ta oké, bo no bo no bo no tin nada pa bo duna. Anto semper lo bo ta keda blame e hende den, por ehèmpel den mi kaso lo mi keda blame mi kasá ku hey abo no ta hasi nada pa mi, pero no ta no ta esei ta e punto. E punto ta ku ami mes no no ta hasiendo nada pa mi mes. Mi tin ku skohe mi mes promé. Awor, pa mi bai bèk na kaminda nos a kuminsá, diesocho aña huntu, pero diesocho aña tambe pasando bosan kada un for di adolesente ta adulto. Semper bosan tabata tin e komprondementu aki di stimashon? No. No. E ta e ta eksigí eksperensia. Met de jarennan toe e ta eksigí ku bo ta siña hopi, bo ta bin aseptá kosnan ku eigenlijk na promé na promé instante bo ta bisa ku no e koe ami lo no aseptá. Bo sa? Hopi bia pafor ora bo ta mas yòn bo ta bisa ora ku ami ta den mi relashon e koe ami no ta tum'é mes. Pero ta yega un sierto momentonan ku bo tin ku bai bo sa pone pone e balansa. Kiko si bo ta aseptá kiko no. Ki ta kos ku por ehèmpel Lili a bisa ku ami ta aseptá e koe anto. Ku ora ki bo ta bisa, ya. Ku mi kasá ta yega kas sinku ora i meinta, mi no ta aseptá e koi, pero el a sosodé, m'a zundra, m'a ril zundra. Pero bo si no ta asept'é mas. Pero mi no ta asept'é mas, no, ke meni e sa kiko su barera ta. Dus next time si e ke realmente yega kas e ora ei, e sa su regla, sea bo tin ku avisá ku bo ta bai yega e ora ei, òf bo tin ku gewoon buska un manera pa bo pa bo yega kas meinta ku solo numa. No, mi comprende. Come back. Mainta cu solo numa, ki bo ke men kisi? Sí, ba bo yega realmente mainta, no cinco ora y mainta. Ba bo yega ocho ora y mainta, nuebe ora y mainta, bo dia pasa completo e ora ei. Con, Lili, explica mi. Pasobra no tin otro opcion, mi amor. Bo e regla ta. Pero dikon e por yega se ocho ora y media si? E no por yega ocho ora y media pasobra by now by now lòk a wòrdu kambiá kaba. Ah, p'esei e por yega ocho ora y media pasobra e no por drenta anyways. Ma kon ma kon pero mi a ban bèk awor ei. Kon mi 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 ta asumí ku esun dia ku e shon a yega sinku ora di madrugá ei shete ora mainta Bo tin? Ta ta un kos imprevisto e no. No, don't sugarcoat it. No, mi ta suponé no, mi ta suponé. Mi ta suponé ta ta un kos imprevisto e la sosodé. Kon Lili a haña, Lili Koppe, hende muhé, etcetera, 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 a haña riba su chest pa bisa, ya no, kiko a pasa? Anto, kon nos bai handle e koki? E panchi no a sali, esei ta sigur. Esei ta da un inside joke. Nos aki den nan den e crew aki ta comprende. E panchi no a sali, no. Mi ta, mi segun mi mi ta kòrda ku mi a yam'el, anto bèrdat tabata tin algu ku a sosodé den e totalidat, pero ku a pone ku el a yega lat. Trempan. Hopi trempan. Trempan, sí. Mainta. Pero mi ta kòrda si na momentu ku el a yega kas ku Ana mesora, dus mi no a bai warda warda nada. E ora ei fuma òf no, bi kansá òf no, ku soño òf no, bo mester a para skuchá mi na e momento, anto mi a bisa el ku van whatever ku bo smusha ta, whatever ku bo smusha ta, pero mi no ta interesá, mi no ke sa tampoko, bo ta na bida esei ta konta. Pero e koki no por sosode mas sino. Dus eigenlijk loke ku bo ta bisa ta, nos nos no a lanta yega kinan. Tin kosnan ku a pasa ku a pone nos yega kinan. Pero e base ta keda bai bek na otro, keda purba, komuniká kiko mi ke, kiko e otro ke I hasi eskoho kada dia di nobo pa hasi tur eseinan basá riba e eskoho ku ya kaba bo a bin ta hasi. Ya no. Kon, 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 kon bo a para skucha e mente? Fuma, Keda kansá, mester a keda sin para kon? skucha, Herodis. Wou. Eigenlijk mi tin ku defende mi kaso. Ki ta pasa? Nos no tin tempu. There we Como go. defende e kaso? Mester a puntra e ora. Ki ta pasa? E temporada ei, kòrda bon, diesocho aña, dus hopi aña. E temporada ei mi tabata traha den horeca. Horeca ta nifiká ku bo ta kaba un or, dos or di mardugá. Bo ya kaba dos or di mardugá, e ora bo ta bai sali ku bo kolega. Ora bo ta sali, si. Dus ora, obviamente bo sali dos or di mardugá, no? Kantu ora bo ta yega kas? Anto bo bai fiesta latino kiko kiko e fiesta ta ambiente ta gezellig den e momento ey ta shete ora miti koe ta kaba tur hende sa koe si ta pasa dus ya como scuche ya No mi tur ta hende sa scuche no tur hende ku ta biba e si bida bida ey ey sa sa si tur hende e bida ey ta si como scuche ya scuchande anto ya e tabata hopi rabia anto bo sa ku esey ta algo ku eigenlijk E no ta sosodé mas. No ke no ta sosodé, dus bo ta bai e fiesta, pero si ta dos or me, kuater or, rumannan, a mi tin ku bai. So, I ami por si sosodé tin. tambe ku a ku a keda, dus ku bai bo ta bai yega lat, anto bo ta gewoon djis informá òf bisa van, hey, basa, e koki ta bai dura mas tantu ku mi ta pensa. Dus, it's Sí, fiesta okay. ta gezellig, Lili. Sí. Mi bo bai kau Mi no tin hoki. problema, mi no tin problema, pero mi ke mende nos tin Mi algo afspraak sí. sí. Juist. Dus eigenlijk ora ku e kosnan sosodé ku bo no ke, Ku bo no gusta, papia derover, bisa ka tuna espasio pa tur hende bisa nan banda di historia pa bo tin komprondementu pa kiko a pasa, pa bo tin komprondementu kiko ta e otro su punto di bista. Anto lokual ku ya no ta geef aan nu na final ta, den e kaso aki abo ta esun ku lo mester a tuma e desishon. pa ok mi ke ta huntu ku e hende aki, e koki ta bòder e hende aki, dus mi duna adaptá mi komportashon. Entonces esei ta nifiká ku mi ta nos ta traha afsprak ku sea mi ta na kas kuator òf mi ta mèldu ku ta bai pa bira mas lat. Enton pa evitá papiamentu enkele kuator. No bai buska si, no. Pero atrobe e e kos mester keda redelijk si. Dus por ehèmpel ta vervelend pa bo bisa no pero ora ta bo asuntu si ta un ora bo ta stoi tras ora bo ta na kas mitad di dos. Tambe En ta bira en ta bira na. Anto bo sa ku bo ta gañando bo mes tambe pasobra e no ta bai sosode i e ta bai hasi dimas tambe riba dje. Entonces ora mi ta preferá ta eerlijk mi ta bisa bo oke bo mag pero ku sierto reglanan. Anto esei mi ta kere tambe ta un kos ku esei ta yuda nos den nos relashon ku van mi ta duna bo mi ta duna bo genoeg space pa abo hasi loke ku bo tin ku hasi ami tambe ta haña genoeg space di mi banda pero dikon bo ta hasi el pasobra no tin e parti ku van mi tin ku hasi kos skondí mi tin ku evitá di bisa bo e kos ta bai bira un zundramentu un reklamamentu no bo sa kiko unda mi punto di bista ta bo tambe sa kiko di mi ta anto rei asina nos ta sigui. Pa mi por Kuminsá yega na e parti di klousura, boso a papia di role models, boso a papia lili di hasi orashon, no, boso a papia di, sorry, peer pressure, bo a papia di hasimentu di orashon. Tin, mi ta mi ta komprendé ku bo un di bo pilánan sigur sigur den bo relashon ta Dios i bo san fe. Pa ku e parti sosial tin role modelsnan den bosnan bida, hendenan ku bo sa ku bo por yega serka dje, ku bo por haña un palabra, ku bo por haña un aliento, ku bo por haña un sosten I kon importante ta pa bosan tin e hende aki of e hendenan aki den bosan bida? Den mi kaso mi tin sigur dos hende, uno ta mi wela, mi wela tin 89 aña, ta un hende ku ta gewoon straight to the point, e ta bisa bo e kos manera e kos ta, e ta un hende ku bo sa bo por yega serka dje, bis'é bo sa tal i tal kos, anto manera un wega ku mi ta hasi tur ora mi ta bisa nan Dia ku mi ta kla ku Yando ami ta bin. E ta bisa mi, No, bo no tin nada di bin bin hasi. Si Yando no ta bo tras, wak bon bin. Dus, e ta, dus letterlijk e ta un hende, dus ku bo por yega serka dje anto ku ta bisa bo e kosnan bòt. Anto tambe mi tin, den mi kaso ta nos madrina di kasamentu, ku ta un pareha, ta un señora hende grandi, dus eigenlijk por ta mi mama bo por bisa. Ta mi mama mas o menos bo por bisa. Anto ku tambe ta un hende ku nos ta no mi ta bai hopi serka dje, vooral pa kosnan di relashon. Pasobra di komo mi ta kere ku nan tin mas eksperensia, nan a pasa den hopi kos nan mes komo hende grandi di edat, kosnan ku nan a aseptá ku nos awor aki ta bisa bo ku nos lo no ke hasi el'e. Anto. Bo bisa no esei mi ta kibra bo rato pasobra nan ta primi riba mi atras tambe ku ora. Kòrtiku, bo opinion komo hende muhé riba e tópiko aki kaminda ku hopi bia komo hende muhé yòn nos no ke bai serka nos mamanan, nos welanan etsetera. Pasobra den nos konsepto e lokual tur ku nan a hasi i nan a tuma nos ta kla pa tuma. Kon bo ta mir'é i kon bo ta trese balansa den esei? Pasobra di bèrdat nan tin siñansanan i nan tin e parti juist di toleransia ei ku nos awe por siña algu for di dje. Mi ta bisa ku nos mester hasi e mesun kos, pasobra nan tambe ta tin nan fayonan, pero nos tin kos sigur ku nos por siña di nan. Ki ta bo opinion over dje esei? Den esei mi ta bisa bo sigur ku nos tin ku Ten at least skucha di nan. Skucha di e eksperensianan ku nan a pasa pasobra ta hopi di e kosnan ta kosnan ku nos por pone bèk riba nos mes, pa nos mes. Skucha di nan, nan tambe komo hende muhé tambe a pasa den hopi kos ku nos bo ta mira bèk. Eigentlik e mesun patronchi keda. Dus e mesun kos. Anto i un kos ku e ta siña bo tambe, hendenan ki ta bisa bo hopi di pasenshi, toleransha, no ta hendenan ku ta reklamá hopi, pasobra nos komo hende muhé nos stima reklamá, nos stima hasi un muskita hasi un olefante. Sona no bin a kumi pero ta asina e ta. Nos gusta. Nos gusta ke men di esei ta e kos anto eigenlijk mi ta kere tambe nos tin ku sòru pa aha el a haña forsa no pero pero mi ta kere si ku nos tin ku kon ku bai bini un na un manera bunita bisa cater e hende hòmber pa e ta tòg wèl sinti el na su na pas ku na momento ku si tin algu eyfo nan mes e mes ta kana bin bek na kas e mes ta sòru pa su kas ta su e parti ku e ta risibí e amor i e pas ku e ta buska. E ta su safe haven. Yes. Ya no, kon importante ta pa abo pa nos rond af. tin un hende komo role model òf un perso un go to person rondoná bo mes di e hendenan aki pa e bienestar i e desaroyo di bo relashon? Mi ta kere e ta importante. Mi no sa ku mi ta yama nan role models, pero mi ta yama nan konsehero si. Dus ta hendenan ku por duna bo konseho, anto manera mi a bisa den kuminsamentu ta algu ku ami, ami ta un hende asina, dus mi tin ku bai wak eigenlijk loke bo a konsehá mi, kiko ta, anto kon ami por pasa e an òf si mi no por pasa e an den mi relashon. Pero pa ami si e ta e ta e ta importante pa tin e hendenan ei den den bo Den bo bida. Si, den bo bida. Anto por ultimo, prome ku nan kore mi tras, bosan ta konsiderá ku òf bosan kring sosialnan ta konsiderá bosnan komo e konseheronan aki tambe? Si, mi ta kere ku si. Mi ta, si. Nos a tuma nota, pero ya. Si. Anto kon fásil òf kon difísil esei ta? Osea, e atrobe e ta pone un preshon extra riba e pone un preshon extra riba nos relashon, pasobra vooral esnan mas yong ta, osea, look up na bo i nan ta bini serka bo tambe pa pregunta kosnan ku nos tin ku para ketu na dje. Nice. Abo tambe ta sinti komo un preshon? Ta un preshon, pero ya ta nan mester sa al final. No, pero e ta un preshon pa abo. E ta un preshon pa mi, si, pasobra bo tin hende ta look up na bo. Dus kon ku bo bai bin bo wak e tienda ta look up na bo, dus bo tin ku tòg ta. Accountable. Si, juist. Bo tin ku representá. Yanda ku Lily, masha, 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 masha danki. Mi ta hopi kontento ku boso kontribushon na e programa Stima Stima. Bo tin hopi kos mas ku nos por papia over di dje, pero lastimamente nos ta mantené na tres programa pa pa pareha. Mi ke yama boso danki pa medio di un opsekio. Di parti un di nos sponsornan Licores Maduro y tambe un texto chikito di Choice Change and Chance BV. Mi ta spera cu boso por disfruta di dje, anto cu boso por enjoy, anto cu ya, e no ta bay sosode riba cama, pero cu e por conduci si na Leye e cama. final. Bo un danki na abo tambe cu un bia mas a sintonisa e programa Sima Sima. Mi ta spera cu el a cay na bo agrado un bia mas y mi ta warda bo otro siman atrobe Den otro edishon di Sima Stima Bo. Stima stima bo. Mi ke keda na bo lado. Ta einan den bon i malu. Stima, stima bo, mane bo ta mi ta balora bo i mi ke cambia bo, pero si yo stima, stima bo. Stima, stima bo, mane bo ta mi ta balora bo i mi ke cambia bo, pero si yo stima, stima bo.